guay dana gaymei lou thuan. Meic guayna Ravguangc tuang latkaeng khou tei aniu mata khat zauc chamh khang sw ro kho. Tau aniu pa pat kamei tuang Bible bam tei aniu zaucloumei khou, tamruh khou tei pai tu tha, kamei thu mbu thau puni the, tiki ai thu kai kan puni the. John the Baptist rui na Poubauhmei Jisu Khrista lam khou samei ganv khou, mi tuang latkaeng hei sa pat kamei tuang lat e. Mi tuang latkaeng John the Baptist rui na sa patmei tuang context ta zaucminna zauc kei e tu tha, John the Baptist rui na Poubauhmei Jisu ta duiluplou the. John the Baptist tuang ziap nunc ni mpeyna nai the. Jisu rui na katuang ministry kahow thau datmei ganv khou, Aenon twmei bam khou dui gei ti bizaeng khou rui na khou ti keina baptism lana bam bammei ganv, John tuang ziap nunc rui na Poubauhmei Jisu tuang ziap nunc le twna aman makmei tei guang the. Kalam thu Jisu tuang ziap nunc duilupna bammei tei howmei kang khou, mei thu aniu rui taanv nimei thau ramh mak cho twmei tuang lungning tei guangmei ganv khou, John the Baptist daeng khou kamaansei nunc tei rui guang dat lana, aniu le twna bam chamhloumeipu ta, tau thu duilup bam thine twna guang pouloumei khou ta, John the Baptist rui na ai thu Khrista ramh mak ge, kahu kasuakna guang khang salou puna guangmeipu tei de. Tau thu kamei thu kukhit kukhit nina di the, ai rui na kai khit khit nina di the twmei ha John tuang muang khou rui na sa pat kamei tuang latkaeng e. Mi tuang latkaeng ha, asei mi tuang commissioning tuang timik khou aniu guangna bammei kakuayna thaylou khang kagi nai rapmei latkaeng e. John rui na, He must become greater and I must become less. He must increase, I must decrease tw bammei tuang latkaeng, ai thu kaina the, kamei rui kuna the, kamei rui daina the, ai rui thiam kaina the twna sa bammei hei tabui cho twmei zaucminna zauc keymei kang khou ha, John tuang niamh keymei ta, katuang niamh keymei tei lian tuang e. Sei aniu tuang Christian tuang ministry khou, phuam khou, phuamling khou, position na khat guanglamei kang khou, aniu ramh khat, aniu tuang lungning khou kauh rau rau thaumei, daihmei tuang chwn, maansei rui na chakhwang swloumei ta lanimei tuang chwn, sei thu ai ni leaders di the twmei tuang chwn hei guang mak tuang e. Mi tuang office ti ha, mi tuang ngamv ti ha, abuse swna bam a, tau aniu tuang Christian tuang ministry katau mpeyna nai. Aniu tuang latsa, aniu tuang lungning, aniu tuang kahawmei, bai thaumei. Christian tuang ministry khou tau guang a dungc rap twmei kang khou, ai ti hei Ravguangc rui kawlou pui zaeng khou rui na, ai hei tau thu kathak khat ku tuang di the twmei tuang chwn ta aniu patlou lana, sei thu Ravguangc rui ata kawlou tuang di thena, ai niamh keymei le kazauhna, kasiam rui sw ni ding the, kakhang lungclou ni ding the. Meic nunc rui ata zauhmei kang khou hei, Ravguangc tuang hym ti gayna how pat kandiu khang kummei ki, ai thow cho twmei hei how rau khang, Ravguangc hym ti gayna how pat khang twmei ha, aniu khou guang khang kage nai e. Sir Robert Mayer tw bammeipu, musicians akhat, katuang tingkum phay khat tang guangmei tuang, puatmei tuang timik khou chakhwang swna, party dai akhat hei lan the tu. Mi tuang party dai akhat khou ta lema Elizabeth ni guang the tu e. Mi khou tei ntumeipui khat, Diana kawmeipui khat ni bam khwan e tu e. Sir Robert tuang tingkum phay tangmei tuang birthday khou meic guayna guang lana, neihlana bam bam bi ganv khou, ntumeipui Diana kawmeipui le lema Elizabeth le twna ding kariu lana icham chamna pam gaymei kumna lat kasu the tu e. Lat kasuna bam bammei tuang ganv khou ta kasu saeng guang di ke. Diana kaw bammei, kawmeipui hei rui na kadaeng khou ding bammei, ganv thau raramei pui hei, kamei rui kasu bammei pui hei Queen Elizabeth di ke twmei ha, kamei thay prap twmei kang khou thu, kamei rui na suai the. Lema le, ai suai the, ai nang lun thay mak nga the. Lema khat swmei tuang pirun tei runlou ta makna, ai nang ta how pat ngam mak nga the. I didn't recognize you without your crown. Nang lema khat swna nang khou run bammei tuang pirun tei lou ta mak ra khou ai thay mak nga the twna samei kang khou, mei lemapui karui na sa daw twmei tui chu ti tei, sei thu Robert tuang tingkum phay tangmei tuang birthday de. Robert ta meic guayna how gayna how khang, mi tuang party hei Robert zanc khou takeina bammei tuang party e. Kata thuanc kuna, kata meic guayna pang khou kalun how panuh khang swna bammei tuang birthday pi zaeng khou rui na, atuang pirun ta galou du tana the. Ata thay mak khang, tiki Robert ta how gay kan diu khang, atuang pirun tei ai kai thang galou du tana e. Queen Elizabeth tuang niamh kaimei ta sei thu, Robert tuang birthday de, kata meic guayna rui thayna de. Ata rap mak ge, atuang timik rap mak ge, Robert tuang timik de ta. Mei kumhmei tuang niamh kaimei lungning ha, asei Christian tuang phuamling khou guang khang kage nai. Lungning khou niamh kaimei hei Christian tuang phuamling khou nai dat khang taw hei daina kage nai he. Aniu tuang lungning khou aniu rui thaylou nimei Bible paminna zauc gut pi kang khou, Apostle Paul ha Damascus saeng khou rui Ravguangc rui kawlou tana kadatmei thiak khou Ravguangc bangcpu swna kamei hei Ravguangc tuang siamruai swna lungc guangmeipu de. Kummei ki, kamei rui na Corinthmei tuang phuamling khou hymei kang khou, kamei rui na Ephesianmei tuang lwmloumei nunc khou, Ephesus khou bammei lwmloumei guay khang hymei kang khou, kamei rui na Timothy khang hymei kang khou, Timothy hei kapaan khou rui lunghlaic patmei, gaychamv dinclou twna lunghlaicmei bumaengh khou Timothy hei kana di the twna sana bammei pu de. Kummei ki, Timothy khou kamei rui na mi tuang chithi hyna katiumei kang khou kamei rui samei tui cho tu the, paapcmei pang khou ai hei siliangmei di the twna, paapcmei liklik sini kapy swmei paapcmei tei ai e twna Timothy khou kamei hy e. Ephesusmei tuang phuamling khou kamei hy dammei kang khou, nthanmei Ravguangc nac swna bammei pang khou thiam liangmei kiu ai the. Kamei rui Corinthmei tuang phuamling khou hy dammei kang khou, apostle pang khou thiam liangmei apostle tei ai the twna. Apostle Paul New Testament khou nai bammei tuang Bible bam guay zauc gutmei kang khou, Hebrew hei kazauhna kamei rui hyloumei hei book ruhna kathumh bu naina bammei khou hei, katuang para tei pa lana kamei rui hyloumei chithi guay tei zauc kei dat lana, phuamling tuang riakdin kasiamh patna bammei. Asei hei church akumhna function sw nina, pastor kumhmei thiak khou taanv taanv nina, deacon ni kumhmei thiak khou taanv nina, missionary, evangelist nunc sw kei bammei tuang ministry guay kumhmei tuang thiak khou swna lungc nina cho twmei hei, katuang chithi guay khou rui Ravguangc rui kakhou tiiloumei tuang revelation pang khou tei rui pa lana kathayna bam bammei ki, kamei rui na meic ma khou guang sa dammei ganv khou thu, apostle pang khou thiam liangmei tei ai the. Nthanmei lwmloumei nunc pang khou thiam liangmei ai the. Paapmei pang khou siliang, dailiangmei paapmei kiu ai the. Mi tuang lungning tei sei hei aniu khou nai di cho twmei hei aniu sei hei kakhan kai dan kage nai. Mei tuang lungning ha aniu khou sei hei guang dat khang kage nai. Niamh kaimei tuang spirit ha aniu khou nai dan kage nai. Sei aniu tuang church nunc khou pastor rui na kaning karaeng swna kathay kahayna bam a, deacon rui na kaning karaeng swna sinbinna bam a, missionary, evangelist, church tuang leaders nunc rui kaning karaeng swna bam bam a, meic kumhmei tuang phuamling kaguay sei aniu tuang kandih khou peyna nai. Kadadak ai sana bammei tuang e. Ordain swlou rap twmei kang khou maansei peyna rui na congratulations twna sa guang a, thank you twna tu sa dawna bam the ki, alungning khou ani zi khat swmei nai guangmei tabui cho tu the. Reverend twna kawlou nimei tuang nuhloumei, association rui tiiloumei ha, ai hei atuang achievement akhat di the twna kakhan nina cho twmei tuang wakhan ni guang se. Kaling zauc guang bi kang khou ha, pastor swmei ha, reverend twna kawloumei hei achievement ramhmei. Ravguangc tuang siamruai tuang taanv khou tei thuina taanc gut kandiu khang, kalunluina taanc gut kandiu khang kawloumei tuang, tiiloumei tuang, meic kumhmei tuang Ravguangc tuang zauzian e. Karamna phangmei puat ramh mak ge. Sa aniu khou mi hei aniu tuang Christian tuang society khou gayna nai guang the. Anei aniu rui na sei Poubauhmei Jisu Khrista ta lwm bammei ha, aniu tuang lungning khou Jisu ta ai lwm rap, tingkauh phaeng how rap, Jisu ta lwm rap, tingkauh ta rap tw nimei tuang lungning sin nai tuang, tingkauh ta ni the, Jisu ta lwmlou tho, tingkauh ta ni the, Jisu rui cross khou theiloumei ta nang khang e twna laalou lou tho, Jisu ta laalou rap the, tingkauh ta rap twna ai taw thu Jisu ta lwmlou thena tingkauh tat pan the. Mei tuang makum khou tei sei aniu lungcna bam e. Kummei ki Bible khou aniu rui zaucminna zauc kaimei kang khou thu, Ravguangc tuang latkaeng tei kathaiminna kathai kaimei kang khou thu, Ravguangc rui aniu ta kawloumei, thuakloumei ha, nang ta tingkauh duanglou khang thuak palou tuang the, mei tina ramhmei. Nang ta Poubauhmei Ravguangc rui kawloumei hei taw thu nang lwmlou rap, tingkauh gu rap tw pan the, kum the tingkauh le nang lwmloumei tuang kaganv kak khou bam bam nimei tei thu tabui cho? Nang ta Poubauhmei Ravguangc rui kawloumei tuang purpose kiu tingkauh rap di tha, ramhbaihmei purpose nai dat mak kha twna zaucminna zauc gut pi ganv khou, Ravguangc rui nang ta kawloumei ha, tingkauh tat khang nang kawloumei tei ramh mana, Ravguangc rui aniu ta kawloumei hei kata lwmlou rap tu kan e tu tha, tingkauh tatmei tei thu zaeng datmei tuang taanv the ki, Jisu ta lwmlou tang rap tu kummei khwang ganv khou tei rui thau lana, aniu hei Jisu lwnluina lungh khang Ravguangc rui aniu ta kaw tuang na che. Kum tei zaeng rui Paul rui na lwmloumei nunc khou, imitate me as I imitate Christ. Khrista lwnluina lungh khang ai karam bammei kumna, nangniw ni alwnluina lungh khang karam u de twna Bible khou hylouna naimei tei pa tow e na. Sa aniu Jisu ta lwmloumei ha, Jisu rui aniu ta kaw paloumei ha, tingkauh tat khang na ti ramh e, tingkauh tat makpui hu khou thu, aniu kumna lungclouna cho mi tuang baanv khou tu tha, nang le ai rui lungclou nimei Jisu lwnluina lungclou o tuang the. Tiki aniu khou Jisu lwnluimei tuang spirit tei guang mak khe. Kum tei pi zaeng khou rui na, Philippian 2 khou, Khrista khou naimei lungning na tirap rap nangniw khou nai khang sw de twna salou lana, niamh kaimei panty khou lungh khang katiulou e. Aniu English tuang cinema khat aniu zauc e tu tha, 300 twmei cinema khat nai ka tuang e. Spartans nunc tuang cinema khat. Taw ai raclou nimei pary thu mi tei thu ramh mak ge. Twmei ki, Greekmei tuang kaidai, Sparta tw bammei tuang Greekmei tuang kaidai ha, gaanv 300 rui na rule sw khang, maansei gaanv 300 ti hei kadah para khou twna, meic nunc guay tei hei kadah thaumei kan khou, kazanc Pedaritus twmei pu akhat hei nai khwan e tu e. Mei tuang Pedaritus ni kata gaanv 300 pang khou kapa pung di the twna meic nunc rui ni lwm twna bam bammei pu khwan e tu. Mei tuang Sparta kaidai ta gaanv 300 rui na rule sw khang kapa khou twna select swmei kan khou, Pedaritus twmei pu tei hei kapahlou mak khe twna se. Kapahlou mak pi ganv khou meic guayna rui na guang lana, as, nang ta kapah puni twna ning tuang de kummei ki, mi tuang final list khou ta nang kazauh makmei nungai mak ge twna, guang a kata console sw tuang the twna, swm tuang the twna, guang a swmmei kan khou ha, kamei rui na, Pedaritus rui na sadaw datmei hei tabui cho twmei kan khou, I am glad that in Sparta there are 300 men better than I am. Sparta kaidai khou akhang suang gay tap tammei gaanv 300 nai bammei twmei hei ai thaymei kan khou ai neihla mak ngam mak ge tw tuang. Gaanv 300 tuang list khou tei azanc kazauh mak nga twna kalung kabiu bam nimei phaan khang, akhang suang gay tap tammei gaanv 300 ta kapah kan ning the. Sparta kaidai khou akhang suang heimei 300 nai bam padi ke twmei hei ning patmei tuang swn tei kata swmlou kan thena guangmeipu hu tei kamei rui sadaw e twna se. Meic kumhmei tuang niamhmei tuang spirit ta sei hei aniu khou tabui thangc ta kan tha. Ravguangc siamruai swmei nunc aniu khou mi tuang spirit tei tabui thangc ta kan tha. Jisu Khrista ta lwmloumei nunc aniu khou mi tuang spirit tei tabui thangc ta kan tha. Kadadak aniu paeng ta da zauc tamei khang, as kumhmei ravmaengc ta kalum bammei ni, as kumhmei tuang taanv taanc bammei ni, amu liau e ta, pang hak ding da, twna aniu kakhan pat mak tu rammei na, aniu kakhan pat rina se. Kaniw tuang rav ta thaymei nunc rui kalum bammei tuang rav nunc ta zauclouna kumhmei ta rav the twna kalum bammei mu ni, tabui ram pang dai twna aniu kakhan pat re. Aniu tuang lungning khou Ravguangc rui ata kawlou puna thuanc ku ding the tw bammei ti thu, gay de. Ravguangc ta thuanc kuna nang ta kaw palou pi zaeng khou rui, mi kumhmei ravmaengc ta kalum tow mak khe twmei tuang spirit ti thu gay de, kummei ki, ai ni twna mi kakhatna bam khwan e ki, Bible zaucminna zauc kaimei kang khou, Apostle Paul tuang lungning khou naimei tei kamei rui tabui tuang sa pa bo tw tiki, mei maansei guay nang ta lwmlou mak bammei maansei guay ha, Ravguangc suaihiam laatowna ringcsuakmei panty tei nai kandiu khang, ai hei meic kuam tarap tana, nang tuang syang phungc a thei rap tana, kaniw guay hei kalai pan de tw tuang nai tw di thu, ai hei thei khang nuh the tw tuang se, burden ta pang lanei da twna kakhanhmei paan khang, mei nunc tei thei ngam paning the twmei tuang lungning kabiumei tei guang tuang. Kum tibi zaeng khou rui na, Jeremia rui na kamei rui kapmei kang khou, amik hei duipuak kai kumna luang nuh tuang khwan ni tha. Amik hei zeih buk kumna khou hei dui hei nai lana, mikdui hei nai lana luang bam nuh tuang khwan ni the. Ai hei amei nunc khang, amaansei nunc khang kapna bam ni tuang e tw se. Ravguangc ta thaylou makmei nunc khang kapna bam ni tuang e the. Sei aniu Poubauhmei Jisu Khrista ta laalouna, lwmlouna, lungcna bammei aniu meic guayna ha, Ravguangc hym khang aniu lungclou khang e. Aniu khang tiilouna bammei tuang position kaguay khou rui na, aniu niamh kei khang e. Neih khanungc luan ni, ai, atuang sermon kakhou pantowlou kan the. Tingkauh thangc, gandai suina padeih rui na, Poubauhmei Ravguangc ma khou thuanna, Salvation belongs to the Lord twmei latkaeng hei lu swna swanna thuanna bammei tei aniu how e. Tiki mi ganv thay suina padeih khou run bammei tuang pirun ha, kandih khou baenglou lana thuanna bammei twna kaniw khang tiiloumei pirun na, Ravguangc rui tiiloumei pirun ni lakeina baenglou e tu e. Sei aniu rui na pirun tei laatow khang karamh tuang e na se. Tingkauh thangc rui na, Ravguangc rui nang biu the twna runloumei pirun tei laa lak ge twna baeng keina bam pi ganv khou, aniu rui na tabui thangc tei pirun nai puni bo, tabui thangc tei popularity guang nuh puni bo, tabui khou tei rui na atuang zanc tatmei nai nuh puni bo, tabui khou tei atuang ngam nai puni bo, tabui khou tei rui na ai Jisu zanc silana dai nuhmei tuang panty khou amanna lungc nuh puni bo twmei hei aniu rui twmei tuang nungaimei khou, ngam khou gut tuang pirun phu bam kum tuang e na. Tingkauh tuang thu mi tuang pirun guay tei baeng keylou e. Sei aniu Jisu ta lwmloumei khat khat swna, aniu tuang hym guay hei ganv kei thay khang kage nai the. Aniu hei niamh kei khang kage nai the. John the Baptist rui na, He must increase and I must decrease. Kamei thu bu kuna de, ai thu mitmei meina keina di the. Kalam thu ai Khrista ramh e. Sei na meic guayna ta Poubauhmei Ravguangc tuang latkaeng rui na katiu datmei ha, lungc bammei panty lungc khou, sei aniu tingkauh, tingkauh tat pan the twmei thu nai the ke. Nai bammei panty ha, Khrista lwn luina lungh khang Ravguangc aniu ta kawlou tuang e. Kumna sei hei aniu Khrista lwn luina niamh keyna, niamh keymei tuang lat sana, niamh keymei tuang taanv taanna lungclou khang kage nai. Christian ministry khou guangna baanc nummei ha, daih riu sw khang khat chan mak ge. Christian ministry khou gutna baanc nummei thu bangh taanv de, siamruai taanv de. Kum ti pi zaeng Bible khou hylouna naina bammei, chorus khou lu swna aniu swanna na bammei tuang lu tei aniu ningtow kaluai dat khang kage nai. If you want to be great in heaven, learn to be servant of all tu. Tingkauh thangc dai ni e tw ti thu, meic guayna bangc sw thay o. Sei hei, mi tuang sw lungning tei aniu meic guayna khou nai datmei sw khou, siamruai tuang taanv taanc khou, niamh key khou, tanglum tanglai rui khou, tanglum tanglaina siamruai tuang taanv tei aniu taanv mak khang karam khou Ravguangc rui na piuloumei katuang baansiam nunc tei sw khou.